Германири Зотром хулинчи парк ҫӗнӗ йывӑҫ кӳлепесемпе пуянланнӑ. Нумаях пулмасть унта йывӑҫа эрешлесе касакансен пӗтӗм тӗнчери фестиваль-конкурсӗ иртнӗ. Ӑмӑрту икӗ тапхӑртан тӑрать. Унта хутшӑннӑ Чӑваш Ен команди мала тухнӑ. Халӗ чӑваш маҫтӑрсем конкурсӑн иккӗмӗш тапхӑрне хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Евгений Акимов йывӑҫран, пӑртан кӳлепесем тума ӑста. Вӑл Чӑваш Енре бензопӑчкӑпа эрешлесе касакансен ӑмӑртӑвне ҫулсерен ирттерет. Шупашкарти парксене тӗрлӗ юмахри кӳлепесемпе пуянлатма пулӑшать. Вӑл Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн технологи тата предпринимательство кафедринче вӗрентет. Ун патӗнче ӑсталӑха туптакансем республикӑри тӗрлӗ вӗренӳ учрежденийӗнче вӑй хураҫҫӗ. Акӑ калӑпӑр, Артем Смирнов халӗ акӑлчан чӗлхине шӗкӗлчеме пуҫланӑ. Германири симпозиумра шӑпах ют чӗлхене ӑнланманни ура хума пултарнӑ. Ҫапах та ӳнер тӗнчи чикӗсӗр. Конкурс йӗркелӳҫисем хушнӑ ӗҫе куҫарса паракансем тупӑннӑ. Тухса ҫӳремелле ӗнтӗ, мӗншӗн тесен вырӑсларах каласан опыт тени вӑл пӗр вырӑнта ларнӑ пек пулмасть. Ҫавӑнпа тӗрлӗ ҫӗршывсене тухса ҫӳремелле. Женьӑпа эпир пӗрре мар кӑна тухса ҫӳренӗ. Ют ҫӗршывсене Азербайджана та, Казахстана та кайса килнӗ. Российӑра та тӗрлӗ-тӗрлӗ кӗтесре пулса курнӑ. Ҫавӑнпа вӑл тӗрӗс, мӗншӗн тесен ют ҫӗршывра хӑвӑн пултарулӑха кӑтартас пулать. Конкурсра Евгенийӑн Тукатмӑш карчӑкне ӳкермелле пулнӑ. Вӑл ырӑ чӗрчунсене калӑплама юратнӑран ниепле майпа та усал карчӑк тӑвайман. Унӑн ӗҫне питӗ ырӑ чунлӑ тесе палӑртнӑ жюри. Пӗрремӗш вырӑн панӑ. Артемӑн вара виҫ кун хушшинче шӑллӗ, йӑмӑкӗ, йытӑ темӑпа ӗҫ хатӗрлемелле пулнӑ. 2 метр юмана вӑл хаваспах хирӗҫленӗ. Вӑл иккӗмӗш вырӑна тухма тивӗҫнӗ. Германие кайма палӑртнӑ чӑваш команди вӑхӑта пушӑ ирттермест. Эскизсем хатӗрлет. Анчах та пире кӑтартма килӗшмерӗҫ. Мӗнпур вӑрттӑнлӑха малтан уҫсан ӑмӑрту ӑнӑҫсӑр иртме пултарать теҫҫӗ Артемпа Евгений. Регина Кубайкина, Игорь Зверев, Республика.